seumaken panjang tajalani keuhidupan, seumaken dekat deungon keumatian. Maka hal nyang peureulée phon ilée tasadari, seumaken panyang tajalani udeb, peue atra nyang seumaken le, atawa peue atra nyang seumaken nè. Maka para-para ulama salaf seulalu geukeuluhkan droe geuh. Jadi tanyong tiep meurumpok ngon kaifa asbahta? Pakiban uroe nyoe droe? Biasa geujaweueb ureuëng nyan, umu seumaken niet, sisa dosa seumaken le. Hari-hari umu makin niet aju-aju. Niet nyang tinggai. Dosa seumaken le, nyan nyang susah. Man pakon keu jeuet meunan? Makin treb taudeb, makin le dosa. Hai umu otomatis niet keudroe hana pat tapeutheun. Karena na sesuatu yang keliru di dalam tajalani kehidupan. Pertama, umum jih, tanyoe manusia nyoe kadang-kadang roh tarespon bisikan malaikat untuk melakukan kebaikan. Ingin yang baik, ingin taperbaiki diri. Nyan na keusadaran nyan. Tetapi dalam kenyataan, hana jadi-jadi. Hana teujadi, ya, dah. Ingin lebih sempurna, ingin lebih baik, nyan na itimoh. Kadang-kadang ilewat sagai lam pikeran, lagée lewat kilat. Hana that idong. Ladôm na idong, tapi dudoe hana jadi. Peue sabab lagée nyan? Pertama, sabab jih phon panyang angan-angan. Ureuëng semesti jih bisa sempurna, bisa lebih baik, lebih sempurna untuk dunia dan akhirat. Tetapi han sanggob disebabkan panyang angan-angan. Toh ureuëng panyang angan-angan? Nyang keuh ureuëng nyang geugambarkan udeb mantong treb. Nyan peurasaan nyan hai teuh gadoh-gadoh. Até tapike ukeue meudumpoh treb mantong. Hai tem sadar bahwa peurasaan treb nyan kon peurasaan sagai. Lagée takheun thon ukeue treb, sithon teuk keudeh. Teuh-teuh ka trok. Karena apapun yang di depan, dia pasti akan tiba dan datang. Perasaan lagée tapike treb. Akhé jih, meuteupeutelat-telat teuk, tapeuntreuk-treuk teuk. Watée tapeuntreuk nyan peue teujadi? Teubuang modal usia leupah jai nyang hana pernah keumbali lé keudeh. Oh, na tapeugah meunoe, "Hai, hana lôn peubuet uroe nyoe, lôn peubuet singoh, kon saban cit." Hana saban. Ata singoh nyan, ata singoh. Meunyoe ata singoh nyan tapeubuet ata uroe nyoe, ata singoh peue nyang tapeubuet? Nyang terbuang nyan hana keumbali lé. Ureuëng peubuet ibadat 2 buleuen, ngon ureuëng peubuet ibadat 10 uroe keu seuneulheueh keu 2 buleuen, beda. Hai tagantoe. Idéh 50 uroe teuk ka gadôh. Mampu tapeugét. Karena yang berlalu tidak pernah kembali. Lagée geutanyoe ka tuha, hana peue tajak hawa beumuda keumbali, hana lé ata nyan. Hawa beumanyak keumbali, nyan hana lé. Hana mungkin lé. Keunangan nyang na keu depan akan berada menjadi jenazah, akan trok u alam kubur. Maka, semakin cepat insaf dan sadar, semakin cepat penyesalan di ateueh kekeliruan masa lalu, semakin beruntung. Maka tapeugét tausiah nyang lagée nyoe, salah satu jih untuk sebuah keinsafan dan kesadaran. Hawa teuh keu insaf nyan hana teuoh peugét droe keudroe teuh. Hawa teuh beusadar nyan hana teuoh peusadar droe keudroe teuh. Payah na bantuan. Maka tapeugét teuh, jak bak majlis ileumé, jak bak majlis zikir, untuk tajak terapi diri. Hal nyang paleng beuruntung di saat tanyoe tahadir bak teumpat majlis ileumé, majlis ibadah, neubi lé Allah keuinsafan dan keusadaran, nyan hana pat tabloe, hana toko teumpat tabloe. Maka lam hal nyan, dalam taperingati hijrah, tanyoe harus taingat, takeunang teuntang inti dari hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Phon watée geukheun hijrah, mubayang laju, berpindah fisik tuboh dari Meukah u Madinah. Nyan nyang deuh gambaran. Nyang deuh meunan. Tapi kon nyan inti. Nyang menjadi inti dari hijrah Nabi adalah perjalanan rohani, kon perjalanan jasmani. Dalam perjalanan jasmani na perjalanan rohani. Dalam hijrah fisik na hijrah hati, hijrah rohani. Nyang menjadi inti hijrah rohani, hijrah hati. Maka inoe kheueh neupeugah lé Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat, wa likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallah war rasul, fa hijratuhu ilallah war rasul. Wa man kana hijratuhu lid dunya yusibuha, aw imra'atin yunkihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Ha, watée hijrah pun neupeugah lé Nabi. Hanya saja seluruh amal sangat tergantung bagaimana niat di hati. Manusia akan mendapatkan sesuai dengan niatnya. Buet boleh sama, niet jeuet beda-beda. Persis lagée ureuëng éh saboh bantai lumpoe laén-laén. Tapi nyang neubri lé Allah, ha, nyang neubalah lé Allah sesuai niet lam até. Maka watée hijrah jameun, neuteupeue Nabi. Na hijrah beutôi-beutôi gobnyan untuk mita ridha Allah dan ikut perjuangan bersama Rasul selamatkan iman, selamatkan agama. Na ladôm kon nyan gobnyan. Gobnyan lam ulée geuh dagang. Ha, watée geu-eu na rombongan hijrah, kapai that gobnyan geumukat keudeh ka na ngon. Na nyang hijrah kon kareuna agama geuh nyan. Keubeutulan na ureueng inong nyang geugalak geuh nyan, ya hijrah cit. Meunyoe biet geuduek inan i Meukah, ka jadeh icok igob. Ha, keuh kareuna jih hijrah, geuh nyan ya hijrah. Maka neupeugah lé Nabi, ha, "Faman kana hijratuhu lid dunya yusibuha." Ha, soe nyang hijrah untuk keupeuntengan dunia, meurumpok cit ngon dagang, laba ideh, jeuet keu toke. Ha. Awimra'atin, na nyang hijrah kareuna ureueng inong, yunkihuha, meurumpok meunikah nyan, hasil, berhasil perjuangan geuh. Ha. Maka neupeugah Nabi, hijrah meurumpok peue nyang geuniet. Meunyoe ya hijrah kareuna Allah, mita ridha Allah, meurumpok ridha Allah. Maka inti jih tujuan dari hijrah. Meunyoe niat berpindah dari sebuah kondisi yang tidak baik kepada yang baik, nyang geuyue lé Allah, nyan nyang beutôi hijrah. Geupinah tuboh dari Meukah untuk peuseulamat iman, untuk peuseulamat agama, kon peuseulamat tuboh. Maka hijrah rohani hana meucéh fisik. Lam hadis laén neupeugah teuk lé Nabi lam saboh hadis, "Al-muhajir man hajara su." Ureueng nyang hijrah, nyang beutôi-beutôi hijrah, ureueng nyang menjauh diri dari keburukan. Nyan nyang inti hijrah. I rumoh jeuet taduek keudroe raja taho. Tapi peujiôh droe dari keburukan, itu inti dari hijrah. Yang mendapat ridha Allah, bahagia dunia dan akhirat. Wal mujahid man jahada hawa. Hakikat ureueng berjihad, ureueng nyang lawan nafsu. Gohlom teuntèe ureueng imat seunjata di prang kafé nyan jihad di sisi Allah, gohlom teuntèe. Apabila yang dilakukan nyan sesuai dengan keinginan nafsu, untuk peutrok nafsu. Mangat ikheun pahlawan, nyan kon jihad ubé-ubé. Gobnyan ureueng peuturot nafsu lewat muprang. Untuk hawa keukaya inoe donya. Nyan kon jihad, teungoh peuturot nafsu tamak keukaya. Barô jihad meurumpok pahala syahid lawan nafsu. Nafsu duniawi, nafsu ingin hidup lebih panjang, tetapi geulawan nafsu nyan untuk geukorbankan udép untuk mendapat ridha Allah. Nyan barô jihad. Kapan pun geutanyoe udép meulawan dorongan nafsu nyang buruk, sudah berjihad. Dan nyang paleng brat nyan keuh ata nyan. Jadi lam hal nyan, tanyoe lam udép nyoe peureulèe dua boh hal untuk supaya sukses udép nyoe. Pertama hijrah, nyang keudua jihad. Hijrah peue? Peujiôh droe dari keuburukan. Nyang keudua, jihad lawan dorongan nafsu dan selera nafsu. Dua-dua nyoe brat. Pertama, tanyoe beuna ileumèe, pajan ék tajauhi keujahatan, keuburukan. Barô berhasil meuhan tinggai cita-cita, reuncana bunoe tinggai reuncana hana jadèh-jadèh. Ha, nyoe malam nyoe tamupakat na reuncana biet-biet tahijrah dari keuburukan. Nyan meunyoe pakat deungoe. Tapi harus siap keureuja. Insya Allah berhasil. Na pakat lé? Nyoe keu jak seumeubeuet tamupakat mantong. Hai sama-sama tapakat, deungoe geukeudroe pakat lé. Pertama, beutateupeue tanyoe. Hal nyang memberatkan tanyoe han jadèh menjadi lebih baik sesuai dengan rencana teuh, Cita-cita teuh, pertama, geutanyoe berada dalam lingkungan yang salah. Nyan beusadar lé phon. Payah tapareksa. Soe ureueng geuniréng teuh? Ngon soe uroe-uroe takomunikasi dan taberinteraksi? Mulai dari geuniréng nyang na lam rumoh tangga, dalam pergaulan, dan jiran nyang uroe-uroe tanyoe berhubungan. Nyan seubeuna jih peunghalang geutanyoe untuk trok cita-cita baik. Cita-cita, reuncana hanya tinggal reuncana, cita-cita hanya tinggal cita-cita. Tetapi meunyoe berada dalam lingkungan yang tidak mendukung, itu hal yang paling sulit. Maka lam hal nyan, Imam Al-Ghazali geupeugét lam kitab bab uzlah, isolasi diri dari lingkungan dan pergaulan yang salah. Al-mar'u ala dini khalilih. Manusia sesuai dengan teman jih. Kiban agama ngon meunan jih. Nyan manusia. Nyang keujeuet watée ta-eu ureueng, hana kiban gobnyan, hana payah tapareksa gobnyan langsong, tapareksa ngon mantong tatu'oh. Manusia han item meungon meunyoe hana sesuatu nyang saboh lumbôi. Ya, lagée bawot ngon mor nyan, nyan meunyoe han sabe lumbôi, han ilop sambong. Nyan teuta-eu ureueng nyan dua meutingkot-tingkot jih, nyoe tapareksa na hobi nyang sama dua, cit tapareksa meurumpok. Pakon dua geupaih that ya? Nyan pasti nyan. Na saboh lumbôi dua geuh. Peue atra lumbôi nyang saboh nyan, ya pareksa. Tareumpok urat nyoe dua biek keuh, meutingkot jih, ya. Han glah-glah dua. Na kejiwaan nyang sama. Ha. Memang lagée nyan neupeugét lé Allah. Ha, sehingga geupeugah di dalam kitab, awai jameun kan, geukalon teuh. Saboh mirah pati ngon a, dua meusapat sabe-sabe. Hana jiôh-jiôh dua, padahai saboh mirah pati, saboh a. Pakon jih dua meusapat sabe-sabe. Dudoe geupareksa teuh, bak ngeu rupa jih mandua buta siblah. Jadi, tak apa, sama-sama. Ya, a buta mata siblah. Mirah pati buta mata siblah, meusapat di dua. Na hal nyang cocok dua. Maka geupeugah, ureueng nyang munafék, ka teukeudi roh iduek sajan ureueng meuiman, trok ngon nyang munafék. Iduek pat laén, nyan ibeudôh dari ureueng meuiman nyoe nyang sapat keudéh. Saboh lumbôi dua. Ureueng meuiman teungoh geuduek-duek sajan munafék, trok ureueng meuiman laén, pasti geubeudôh inan geuawéh geuduek keudéh. Karena cocok. Maka pergaulan nyoe paleng peungaruh. Cuman wajar tanyoe watée ta-eu. Pakon keu jeuet puh that. Paih ngon. Watée tameurumpok ureueng seumayang that. Nyang keunoe ureueng nyan tapeugah haba. Karena beutateupeue, apabila takalon ureueng nyang jahat, takalon ureueng nyang jahat. Sidroe ureueng geukalon ureueng tan seumayang. Peurtama timoh pikeran, hana jeuet keu masalah hana taseumayang sunat. Itanyoe sabab na taseumayang peureulée, gadôh tabandeng-bandeng droe deungon ureueng tan seumayang jih. Pajan roh tapeubuet nyang sempurna? Watée takalon ureueng peubuet desya rayeuk, Sehingga hana tapeurmasalah lé dosa nyang leubeh ubit nyang na bak geutanyoe. Sepele, pajan göt teuh nyoe ka meunan cara teumiké. Reuloh. Malah ci tes. Ureuëng nyang seulalu geuhnyan lam ibadat, lam taat, hantom beugaul ngon ureuëng jahat. Tabeudôh inan tajak teuk bak saboh teumpat nyang peunoh ngon keujahatan. Taduek inan meusiuroe. Nyan lheueh nyan, meunyoe tapeunyum-peunyum, pasti na beurubah peurasaan. Beda antara lheueh nyan ngon gohlom nyan. Boh tiep uroe takalon ureuëng tan seumayang. Wajar roh tinggai seumayang. Hana saja teuh. Di uroe tapeugah-peugah haba ngon ureuëng nyang lakukan dosa-dosa besar. Wajar tapeusepele dosa kecil nyan. Sehingga gadôh seumangat nyan tanpa terasa, virus nyan di-e leubeh bak virus corona. Maka, inan ilée phon payah mita lingkungan nyang baik, buat lingkungan nyang baik. Maka tapeugét majlis taklim, sabe-sabe tapeugét beuet, sehingga tameusapat-sapat menjadi lingkungan nyang baik. Keupeue? Untuk peuseulamat até. Untuk niet keubaikan nyoe bék gadôh seumangat. Nyan nyang phon. Maka, bék that-that kalon ureuëng peubuet dosa, bék toe-toe ngon ureuëng nyan, nyan phon. Jauhi. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, robah keubiasaan. Robah keubiasaan nyang salah. Kareuna beutateupeue lé geutanyoe, buet nyang paleng brat adalah meurobah keubiasaan nyang salah dan salah nyang ka biasa. Akai ka idong nyan leupah puih tabalek. Tapi nyan harôh nekat balek. Keubah dan hijrah. Ya. Akai ka idong beuôt pih na, pokok jih seumangat pih tan, peuteulat-teulat, peuentreuk-entreuk, lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh nyoe, nyan peugadôh. Meunyoe mantong tapeuentreuk-entreuk hana jadi. Kiban cit, lakukan apa yang bisa dulu. Mulai ju. Meunyoe peureulée buroh manoe, manoe beungoh, meunoe cok ju saboh gayong plè ju ilée, nyan insya Allah akan muplè lom. Cit keuh meunyoe tapeuteueng-peuteueng, adoh ta-eu-eu, ié ya, ta-eu, na jadeh, santé ateueh, tu ateueh, tu lupieh ta. Nyan na jadeh-jadeh. Kiban ék tateun saboh gayong, agak saboh gayong theun ju ilée. Plè ju ilée, dudoe kana dua, kana lhée. Mulai. Nyan lakukan ada. Karena ureuëng-ureuëng nyang sempurna nyan seubeuna jih saban geutanyoe sih. Meunyoe tuboh raya geutanyoe, meunyoe sehat-sehat geutanyoe, man seumangat sagai beda ngon geutanyoe. Ureuëng nyan kuat seumangat. Saba rayeuk. Teun beuban. Jadi langsung lakukan ada. Bék tabiarkan akai nyang kana nyan. Keubiasaan nyang sesuai ngon selera nyoe beuleunggu nyang paleng rayeuk beuh. Sehingga cita-cita hanya tinggai cita-cita, tapi hana jadi. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, lakukan bitadrij. Ha. Bék raya-raya that phon kon taseumiké. Saboh-saboh tapeuseuleusai. Saboh-saboh, taseuleusai saboh, tamah saboh teuk, seuleusai saboh, tamah saboh teuk. Meuseu tanyoe meunoe, phon meunoe, phon beu-o seumayang. Beu-o seumayang. Ha, seumayang peureulée beu-o, seumayang sunat pih beu-o. Nyan ilée phon lawan beu-o seumayang peureulée ilée. Bék jai-jai that, hangeup tu. Kadang simai tanyoe hai, jangankan sunat, nyang wajéb meukarat. Nyang peubéréh jih nyang wajéb ilée. Ka meuripui tanyan, tamah peulaén bacut tu. Maka hanjeuet langsong brat. Nabi untuk geupeuagama ureuëng han geubi brat langsong. Keuneuk lheueh buet peulikot. Ad-dinu matin, fa aughilhu birrifq. Agama nyoe keras, beuban jih. Hai teurimong lé nafsu, lé jiwa. Maka masukkannya birrifq, dengan lembut. Maka pakon keu jeuet peugah teungku imum, watée geudong imum, meunyoe ureuëng nyan nyang ikot ureuëng umum, nyan hanjeuet panyang-panyang ayat. Han geubi ayat-ayat panyang. Pakon, kadang lam kawan si nyan barô geupeuphon. Kadang dari nyan barô geupeuphon seumayang, ban geu-eu keubah faham. Nyoe nyan nyang beureukajan han lé, keu beureukajan meunyoe kupike kiban seumayang. Lagée nyoe ka keu beureukajan lé, han lé. Teukeujot eu. Jadi harus sesuai. Karena agama nyoe meunyoe birrifq, bitadrij. Hanjeuet brat langsong. Meunyoe tapeubrat langsong, nyan kon tapeulagot agama, tapi tapeuluwat agama keu ureuëng. Watée salah bak cara tameukat, kon meutamah lagot, meutamah luwai. Maka ureuëng mé agama nyoe payah geutuoh ureuëng meurunoe meusi. Hanjeuet ngon seumangat tok reuloh gob-gob. Beda ureuëng, beda jih cara. Maka iéleumé peugah na iéleumé lagée suplemen, jeuet umum. Na iéleumé khusus meunurot ureuëng. Maka Nabi, laén ureuëng, laén neujaweueb. Na trok ureuëng tanyong, "Hai Nabi, peue amai leubeh afdal?" Leubeh afdal jihad fisabilillah, prang bak jalan Allah. Trok ureuëng laén lom, "Hai Nabi, peue amal leubeh afdal?" "La taghdab, bék beungéh-beungéh." Trok ureuëng laén lom, tanyong peue laén lom, "Peue amal leubeh afdal?" "Berbuat baik kedua ibu bapak." Peue jeuet takheun Nabi sigoe sapeue beuhaba, patéh kée. Ureuëng baru jih meudeh peugah, ureuëng meunoe peugah, ureuëng jih meudeh peugah. Kon nyan jih afdal na meunurot ureuëng. Paih ureuëng nyan cit bérée, ya. Nyoe untuk muprang bérée. Beuhe. Si cocok, maka keu kah nyan paih, amai nyan paih. Nyang sidroe teuk teuh jak lakée jak muprang, hana bi kah na mak ngon yah, woe baya keudeh, woe ngon ma bak mak keudeh. Watée geu-eu si ureuëng geusuon, geunyeh ngon ma ié. Ibrah jak muprang, nyan kai muprang jak teuh eu musoh ka teuingat keu ma ié. Keuleubeh gob-gob ipeuyoi jih. Jak tawoe jak. Ha, teuh, kan hana jak anggô. Gob-gob hana jadeh gara-gara jih. Maka geuturi Nabi nyoe ka hana peue ka lakée muprang. Na ureuëng laén peue amal leubeh afdal? Bék beungéh, beungéh. Ka geu-eu jih sicukup beungéh, emosi brat that. Hana peue-peue ka beungéh. Até beungéh beurangkaban peulaku, beurangkaban kutem itu. He, ka meunan ureuëng até ka beungéh, beurangkaban jeuet. Walaupun tu sapeue han jeuet. Maka ikah ka kontrol emosi. Bahaya ngon emosi kah, roh ka peubuet dosa, ngon emosi kah, Terus kapeubuet nyang kon-kon. Karena hana kontrol emosi. Maka ika amal nyang paleng gét kontrol marah. Bahaya beungéh nyan, hai ureuëng watée beungéh kan bahaya that. Ureuëng lakoe ngon peurumoh nyan watée beungéh geuh, pane na, nyang sidroe lakée taleuek, nyang sidroe siap taleuek. Óh lheueh nyan ka teulah geuh. Ngon ai guna taleuek keudeh. Padit peureulée, 1000, 2000 pih jeuet geuh. Nyan teungoh beungéh sang-sang kan siap that-that. Lheueh nyan ka gét lom. Kiban cara lé ka leupah tataleuek nyoe, kon lhée pih ka meuribée. Kiban cara nyoe. Jeuet dari salon ka gét teungku, ka nyang dibanding teungku, teungku lé takheun meunoe nyoe. Jeuet tawoe lom. Oh, nyan han jeuet, kon na cara. Oh, nyan cara payah peucina buta. Cina buta pih jeuet. Dumpeue ka jeuet, ka puléh beungéh geuh. Meudeh meunyoe kontrol emosi, meunyoe reuncana meugét, peue pake tadi. Teuginong pake, hai na reuncana meugét. Eunteuk lheueh nyan, hai meugét lom. Meunyoe meugét lom, bék pake tadi, keucuali ada reuncana meugét lé. Tapi kon, sabe-sabe reuncana meugét, sabe-sabe meupake. Deuh ka gét lé lom, ka lakée meu'ah lé lom, han lé lé lom, deuh ka pake lé lom. Hék mantong. Meunyoe na reuncana meugét, bék meupake ju, hék mantong, deuh hék teuh tak meugét silom, rugoe mantong. Maka, agama nyoe jih birrifq, bitadrij. Ha, jeuet patah aju. Ha, meu ureuëng peuubat ureuëng, ubat keu aneuëk manyak ngon keu ureuëng rayeuk beda jih. Meunyoe tajok ubat keu ureuëng chik keu aneuëk manyak, nyan keumah hai pantan jih, meuhan meuninggai. Meunan cit agama nyoe. Ha, hingga han geubi mé agama nyoe han sesuai deungon ureuëng. Peusesuai, nyang geukheun nyan wasatiyah. Bék keulewat, beusesuai. Lagée ubat beusesuai ngon peunyakét. Ha, beusesuai ngon ureuëng nyang pajoh ubat. Nyan nyang paleng ahli ata nyan Nabi, numboi sa ahli. Geutanyoe han ék lagée Nabi. Geujak tanyoe reuloh-reuloh ureuëng geutanyoe agama geutanyoe. Rhot tapeusaban mandum. Salah peujeuet ubat keunan. Lagée ureuëng hana óh peuubat ureuëng, asai mumang langsong ju jieb ie kupi boh manoe. Kupi péng boh manoe. Asai mumang, oh, meunyoe mumang nyan iron kureueng darah, neujieb ju ie kupi boh manoe. Ka jeuet keu ureuëng darah rendah. Meunyoe mumang darah tinggi, kan geutrok geuh. Hi memang sama-sama mumang, teutapi na mumang nyan beda. Mumang darah tinggi pih mumang, mumang darah rendah pih mumang. Maka peureulée dokto nyang ahli. Maka uroe nyoe agama hana lagot roh malpraktek. Lagée dokto, salah tukang peuubat. Hai pulang uroe nyoe seumeujid cukôp jai, tieb gampông ka na seumeujid, meuhan seb teuka tieb. Kadang-kadang meunyoe salah ka tieb jamaah nyan mumang ilée, keuneuk khutubah. Kon gét, meutamah amé eu ureuëng peugah meutamah amé eu. Keu agama beu, meunyoe lagée agama cen tak jai ku. Nyan ban. Nyan nyang keudua. Nyan nyang keulhée. Maka, lhée boh nyan barô teujadi, barô roh teujadi ék tapeubuet apabila lé geutanyoe bék panyang angan-angan. Bék tateukeudi udeb treb that mantong. Meunyoe tateukeudi udeb treb that mantong, nyan keuh hinan hana jadeh. Nyan hinan syaitan seunjata nyang paleng ampuh untuk dipeugagal manusia han rhot lam keubaikan deungon taswif. Kiban cit nyang beutôi, kasrul amal. Bék tabayang udeb treb that mantong, bahwa maté nyan dekat. Untuk maté nyan dekat, beu le takalon ureuëng maté. Pulang uroe nyoe corona. Nyoe teungoh muda, teungoh sehat-sehat meuninggai tu. Inoe mantong kuli na meunan. Ha, inoe i Blang Jurun, na ureueng teungoh sehat-sehat meuninggai tu. Pak pu meuninggai. Ha. Nyoe kop-kop le ka. Meuninggai. Hana sakét, tiba-tiba ka sakét, ka seungkat nafah. Meuninggai ju. Baroe ban lheueh peugah haba ngon geutanyoe. Jadi hana musti sakét jih, hana musti tuha jih. Maka kasrul amal nyoe hal nyang paleng bermanfaat. Panyang amal, panyang angan-angan nyoe peunyakét nyang paleng berbahaya, geupeugah lé Nabi. Maka oleh karenanya, hijrah dari kejahatan, dari keburukan adalah hijrah dari lingkungan yang salah, dari kebiasaan yang salah, dengan satu-satu langkah, tapi terus-menerus. Ha, insya Allah bisa. Karena nyang aneh geupeugah lé hukama, "Lam ara aiban fi uyubin nas, kanaqsil qadirina ala tamam." Hana lôn kalon saboh keuaiban, saboh aéb nyang paleng aéb lam aéb-aéb manusia, lagée aéb ureuëng teutap lam keukurangan, padahal sanggup untuk lam sempurna. Tanyoe kana iéleumé neubi lé Nabi, neuwaréh lé Nabi. Kana ulama nyang bi iéleumé keu geutanyoe. Tanyoe bisa lagée ureuëng nyang sempurna jih. Teutapi, saboh keukurangan ata nyang mungken nyoe han teujadi. Pakon han teujadi? Peue hana watée, peue hana teunaga, peue han sanggob? Kon. Karena lingkungan salah, teubelenggu ngon pergaulan nyang salah, lingkungan nyang salah, kebiasaan nyang salah. Maka, siap tinggalkan kebiasaan nyang salah nyan, beurangkat hijrah, insya Allah, di situlah kesempurnaan dan kebahagiaan sesuai lagée neubimbing lam agama, lagée nyang kana lam iéleumé nyan. Man kiban cara pajan tamulai jinoe laju. Ya. Peue tamulai jinoe laju, nyang jeuet-jeuet ilée. Phon nyang jeuet-jeuet ilée nyoe, nyang jeuet roh lakée amphon dosa bak Allah. Nyoe han lé peubuet dosa. Inoe laju istighfar, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, neubri taufik keu lôn, ya Allah. Neubimbing lôn, ya Allah, neutueng lôn, ya Allah." Langsong mulai, bék peupreh singoh. Nyan meunyoe ka singoh, nyan ka hana lé. Ék luwa pageue seumeujid mantong ka mubah pikeran teuh. Singoh ka meurumpok peue laén, ka sibok urusan laén, nyan ka gadôh laju. Simalam tapeudong beda laju seumangat. Kiban cit watée ka na seumangat, cok laju bék peuteulat-peuteulat. Nyan ban cara, nyan beureukan hana jadeh, bak tapeuteulat siuroe meuthon hana jadeh. Nyo kan? Meunyoe teungoh tamublang, ka tapreh lheueh-lheueh seumula. Ka meudaleh keu seumula. Hana meudaleh seumula, seumula aju. Nyang nyoe peubuet aju. Umai ka na sibok seumula, peubuet bebe até. Mulai sesuai ngon keusibukan. Bék preh beupaih that-that. Nyoe jameun na teumpat tapreh-preh, nyoe mantong muda, alah lheueh-lheueh tameukawen. Nyan barô bèrèh, sabab tapike teuga nyoe lheueh tameukawen, nyoe ka hana lé godaan. Nyoe tinggai taibadat-ibadat keudroe watèe lheueh nyan. Watèe lheueh tameukawen ka sibok pula ilong. Hai phon ilèe ka sibok ngon khanduri, sibok bulan madu ka. Lheueh nyan ka na aneuk miet. Dan aneuk miet ka alasan pula ilong nyan hampai. Bah lheueh rayeuk glah-glah deungon aneuk miet, lheueh rayeuk-rayeuk aneuk miet ilèe. Boh pajan rayeuk-rayeuk, enteuk ka na nyang ubeut laén. Kan hana glah cit kan? Ubeut-ubeut. Oh, tamah-tamah ju laén, peue meudaleh keu tamah nyan. Dia biasa ju lah. Meunurot nyan laju, nyoe ureueng nyang kosong leubeh sempurna lom. Geutanyoe na keusibukan nyoe keu jeuet taibadat peue laén bak tauroh, tabi nafakah keuluwarga, ibadat cit. Jadi, bék meualasan-alasan seubeuna jih. Ya. Nyoe lam bahasa laén, pajan manusia nyoe seumaken hari seumaken sempurna apabila setiap saat di saat mungkin melompat, selalu melompat, tidak berada pada tempat yang sama. Lagée geupeugah lam Al-Quran, "Fa idza faraghta fansab." Kalau sudah selesai, tegak kembali, lakukan yang lain lagi. Ha. Itanyoe tabalek, "Fa idza faraghta fajlis." Apabila selesai, yue duek, duek-duek keudroe. Hana. "Idza faraghta fansab." Ka selesai saboh nyoe, beudôh lom peubuet peue laén lom. Selesai nyan tamah laén lom. Piôh pajan teumeutée. Nyang bak peulét lé-lé nyoe, nyoe han paih. Alasan nyoe, alasan jih. Nyang keu jeuet meupaé teuh sabe-sabe, nyan keu bak ata nyan. Akui ju mantong. Ha, ya kan? Keu jai alasan. Ha. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih saya ucapkan kepada Ayah atas materi yang telah disampaikan. Mudah-mudahan bisa memotivasikan geutanyoe untuk melakukan perubahan, melakukan hijrah kepada keadaan yang lebih baik dari awal. Maka, tanyoe tamong dalam sesi yang kedua, yaitu sesi tanya jawab. Mungkin daripada kaum ayah ataupun kaum mak yang ingin bertanya secara langsung kepada ayah, yang mungkin kamoe persilahkan kepada kaum ayah yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak Abdul. Sering that tadeungoe tu ketika ka trok buleuen Muharram, na peurkataan turun-temurun dari generasi ke generasi, peue kheueh peurkataan nyoe bisa menjadi saboh jeuet tadeungoe ataupun peurkataan nyoe dalam agama sungguh kureueng göt. Jadi, ketika ka trok 1 Muharram, geukheun lé ureueng, ureueng nyang cit geukheun lé ureueng tuha jameun. Nyang tanyoe ureueng tuha jameun teuh hana peudeh. Geukheun asai ka 1 Muharram ka ujeuen nyoe, thon nyoe ka lagak that. Lagak that raseuki nyang ka ujeuen. Sementara hijrah untuk mencari rezeki dan hijrah untuk memperbaiki amal ibadat sama. Jadi geumbira mantong ngon asai ka 1 Muharram ka ujeuen ka that. Nyang peurkataan lagèe nyan, ureueng teuh lam agama. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, meunyoe bahasa adah hasil tajribah, kon tapeugah nyan agama, kon tapeugah nyan dasar dari Nabi atau dari agama, nyan hana peue-peue. Hana peue-peue peugah nyan hana meudosa. Lagèe peugah nyoe kana ié lam blang, insya Allah ka göt padé. Tapi nyan hasil tajarubah peungalaman kalon-kalon ilmiah. Tapi meunyoe tapeugah nyan ata agama padahai kon ata dasar agama, nyan hanjeuet. Nyang keudua, bak etika tanyoe. Etika geutanyoe brat taseumike keu donya ngon keu akhirat. Nyan rot nan salah. Asai nyoe, asai keu eumpeuen nyan leupah seumangat, teunyoe ka bèrèh, ka ujeuen eumpeuen bèrèh kali nyoe keuh. Kon masalah amal, nyan hinan keukurangan, kareuna geutanyoe leubeh tautamakan nyang segera, nyang hana kekal deungon nyang kekal. Padahai geupeugah, nyang paleng gét, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat kan lebih baik, nyang lebih baik, nyang leubeh tautamakan. Nyang penting beugét agama ilée phon. Nyang keudua, ya baru gét keuhidupan dunia. Ha. Meunyoe kon tadawa nyan ata agama, hana peue-peue. Mungkin daripada kaum mak nyoe na nyang ingin tanya secara langsung, kamoe persilakan. Na, mana? Akibat nan. Nah, uragam, uragam je leh. Kamoe persilakan kepada kaum ayah. Mungkin saboh atau dua boh teuk, meunyoe memang na, kamoe persilakan. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. Nyan ka teurimong lé Muhammad. Oleh Nabi Nuh dan Nabi, Muhammad tu di Mekah, di Roro, di Mekah, di Roro, dan Roro, tempat gah. Dan kan kamu tu dia banyak mengubah. Tang plah-plah kiban weh. Nyang bersemangat kamu, nyang dalam mampu peugah lagèe ko. Peugah, peugah keu coba, peugah keu awak tu. Betul, tapi kawan tu dia kali mau memang. Hana nyang tampil, bukan jelas. Dia memang coba masa, bukan. Agama nyoe pertama berlaku sepanjang masa dan di semua bidang kehidupan harus tameuagama. Nyan ilée nyang beumuphom tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam. Karena beutateupeue ilée phon bahwa salah satu jih agama nyoe geumé huköm teuntang seumua peurilaku ureuëng mukallaf. Sehingga na huköm nyang haleue hareuem laju, mangat singkat. Peue nyang jipeubuet lé manusia hana keuluar dari halal atau haram. Meunyoe kon haleue, hareuem. Meunyoe kon hareuem, haleue. Meuhaleue nyan na nyang wajéb, na nyang sunat, na nyang meukruh. Ha, pokok jih meunyoe kon haleue, hareuem. Maka, boh taduek, boh tadong, boh tapeugah haba, pastikan nyan halal. Untuk tateupeue nyan halal, beuna iéleumé. Apapun, duek, dong, peugah haba, beuhaleue nyang pasti jih. Beuna iéleumé teuntang huköm peue nyang geutanyoe peubuet. Nah, teupeue haleue. Nyang keudua, apabila geutanyoe udeb di dalam ruang publik, lam kawan ramé, bersama manusia-manusia nyang laén, nyan na peuet boh hal nyang paleng peunteng tajaga, meuhan meunjadi rusak agama geutanyoe bak tajalani keuhidupan. Peue phon? Nyan, Imam Ghazali geupeugah teuk, apabila geutanyoe udeb lam ruang publik, meunyoe han ék tajaga atra nyoe, maka geujak duek sidroe keudeh meugleh, bék beusama manusia. Pertama, jaga hati selalu ikhlas. Karena di saat geutanyoe udeb lam kawan manusia, watée taibadat tergoda untuk ria. Aduh ria, aduh mita nilai bak ureuëng. Atau ka lheueh taibadat, aduh tajak peugah-peugah untuk mita nilai bak manusia. Nyan jaga. Bék sampai hana arti amal kebaikan, hancur oleh ria. Gadôh keikhlasan. Na kadang-kadang ria, amalan ka tapeubuet meuthon-thon, reuloh cuma lam siminét. Nyan nyang pertama jaga. Nyang kedua, lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Keumungkaran nyang dilakukan lé ureuëng laén hana tateugah lé geutanyoe seubatas keuwajéban ateueh geutanyoe, meunjadi dosa beusama. Nyang peubuet dosa gob, teutapi kareuna hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, beurubah meunjadi dosa beusama. Maka neupeugah lé Nabi, treun bala kon cuma kareuna dosa ureuëng nyang peubuet dosa, teutapi kareuna meuninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, maka keunong bala. Ureuëng nyoe keunong bala kareuna geupeubuet dosa, ureuëng jéh keunong bala kareuna geutinggai amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe contoh, iéleumé nyang wajéb-wajéb nyan hana soe peurunoe. Nyan keumungkaran. Teubiarkan. Hana iéleumé tauhid, hana glah iman, hana iéleumé nyang wajéb-wajéb, iéleumé sah seumbahyang, teubiarkan, nyan keumungkaran, nyan soe-soe dosa. Peurtama ilée, meunyoe nyan aneuëk miet mantong na ngon yah, dosa ma ngon yah kareuna keugagalan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang keudua, dosa ureuëng laén nyang teupeue, hana geuyue dan hana geupeurunoe, meunjadi dosa beusama. Maka, meunyoe han ék lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, maka geuyue duek lam guha, lam gunong keudeh. Bék tateupeue na ata nyan dan bék wajéb tajak bak Jumaat. Meuhan dosa gob meunjadi dosa tanyoe. Watée lagée nyan kiban teuma, meunyoe taudeb lam kawan manusia, geutanyoe harôh na iéleumé nyang dalam konsep amar ma'ruf nahi mungkar beuna iéleumé. Ha, beuna iéleumé teuh, supaya tatuoh lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Éh na nyang wajéb, éh na nyang beudosa, éh na nyang hana beudosa geutanyoe ngon dosa gob, teuh nyang dosa gob jeuet keu meudosa geutanyoe, nyan payah beuna iéleumé. Meuhan gob peubuet dosa, tanyoe jeuet keu meudosa. Lagée peugah, leumo grôp paya, guda cok iku. Kiban han cok iku i guda, gara-gara jih grôp paya, abéh meulabu leuhop jih jih. Nah, gara-gara ureuëng jak peubuet dosa ikeue geutanyoe, ka meudosa geutanyoe. Nyang keulhée jaga, ghibah, bék mupat. Meunyoe han ék theun mupat, nyan jak duek sidroe keudeh. Meunyoe jameun ngon taduek tapeumeukleh ka hase, uroe nyoe na HP, nyan payah peumaté sinyal. Sabab jeuet mupat ngon HP. Share keunoe kan. Oh, kheun keu gob, uroe nyoe nyan trok-trok keunan nyoe uroe nyoe. Payah beuh HP-HP. Meunyoe han ék theun mupat. Nyang keupeuet namimah. Menyebarkan bahasa yang merusak suasana, merusak keadaan. Tutoe-tutoe geutanyoe abéh reuloh keuadaan, reuloh gob. Rumoh tangga gob reuloh kareuna tutoe geutanyoe. Imeututoe sidroe ureuëng bak peurumoh ka jak paké lakoe, imeututoe sidroe ureuëng bak lakoe ka jak paké peurumoh, kaco rumoh tangga kareuna tutoe bahasa. Inan mupat, inan ghibah. Ngon syara keu syara ka imupaké gara-gara tutoe, ipeucok, hai keu namimah. Ka aduen-aduen mupaké. Pakon si jéh peugah, ka si jéh peugah. Ngon bahasa-bahasa, bahasa nyan. Nyan meunyoe udeb lam kawan nyan, lam kawan manusia, jaga namimah. Nyan hal nyang paleng utama selain nyang laén-laén. Karena nyan nyang menjadi sumber utama dosa manusia. Cuman atra nyoe, meuseu hal-hal lagée nyoe na teusampaikan bak ureuëng udeb lam kawan ramé. Peuingat atra nyoe beuh, atra nyoe beuh lagée nyoe. Watée teupeugah, lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, beuna iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar. Watée teupeugah ghibah, namimah. Nyan beuna iéleumé nyang meunyangkot ngon ghibah ngon namimah. Watée peugah jaga keikhlasan, nyan payah meurunoe iéleumé teuntang ikhlas, kiban jaga keikhlasan, mangka iéleumé mandum. Ma uroe nyoe pakon keu jeuet reuloh meunoe. Ya. Nyoe iéleumé nyoe hana trok. Nyoe nyang menjadi masalah. Hana soe peutrok. Mai kamoe teungku na goe seumeubeuet bak dayah-dayah, mai nyang trok dayah hana mandum cit. Nyang kleuet-kleuet jih. Jadi keuneulheueh buet peusoalan jih uroe nyoe, nyoe bahasa laén, geutanyoe hana sukses tadakwah agama keu umat Islam. Walaupun lewat bi iéleumé dan lewat peungetahuan-peungetahuan nyang wajéb. Peue sabab? Peurtama, hana fungsi ilée phon lam rumoh tangga. Karena lam Islam, Allah ka geupeugah lam Al-Quran, tugaih peumimpin rumoh tangga, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Untuk peuseulamat dari apui neuraka, langkah phon iéleumé ilée. Jadi, sidroe peumimpin rumoh tangga peusukses iéleumé ilée phon, mai cok hamai. Baik iéleumé meunyangkot ngon ibadah, iéleumé meunyangkot keuhidupan. Nyan wajéb peurunoe, lakoe wajéb peurunoe iéleumé keu peurumoh. Man meuseu hana geupeurunoe keudroe geujak peuglah lé gob, geujak peubeuet lé ureuëng laén, nyan ka ibantu peuglah, hana peue-peue, utang tanyoe ibayeue gob ka jeuet, hana masalah. Nyang penting beuglah, inti jih. Oleh nyan na aneuk, terbiarkan aneuk jahé dari iéleumé nyang wajéb menjadi dosa ibu dan ayah. Mai na keuleupeuet, meudosa nyan pih hana geuteupeue. Hana tateupeue pih dosa, hana iéleumé bahwa dia meudosa jahé lam rumoh tangga. Ha. Meunyoe jameun pane na sikula, pane na sapeue, peundidikan phon nyang keuh soe gurée, gurée peurumoh lakoe dari phon Islam jameun nyoe. Man soe gurée aneuk yah ngon mai. Nyan payah sikula-sikula. Nyan rumoh nyan sikula ayu. Oleh nyan lom, trok peurunoe aneuk meuseu lam agama apa. Nyoe aneuk inong, nyan wajéb meunyoe ka ineuk meukawen, wajéb geupeurunoe teuntang keuwajéban-keuwajéban seurang istri lé mak ngon yai. Hana geupeurunoe aneuk teuntang huköm sidroe peurumoh, huköm teuntang sidroe peurumoh, hak dan keuwajéban seurang istri, dosa mak ngon yah. Nyan matrok bak keunan uroe nyoe. Nyoe rumusan-rumusan nyoe payah peutrok. Ha. Nyoe dalam bahasa nyang laén. Iéleumé peureulée nyan wajéb peutrok, meunyoe nyan hana teuseuleusaikan, itu keumungkaran. Watée nyan mungkar, phon dosa ilée phon keupala rumoh tangga. Nyang keudua, ureuëng nyang teupeue. Nyang keulhée, hai peumimpin lam gampông. Nyang keupeuet, peumimpin watée nyan ju, peumimpin watée nyan ju. Meunyoe nyan geubiarkan, hana lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka Imam Al-Ghazali neupeugah lam saboh bab, hana sunyi ureuëng além dosa bak geuduek-duek i rumoh. Apabila na jiran geuhnyan gohlom glah iéleumé peureulée, tapi hana geujak peurunoe atawa geujak yue meurunoe. Duek i rumoh jeuet keu dosa. Peue dosa duek? Kon dosa meuninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ha, bah. Maka susah memang. Susah tanyoe hana iéleumé udeb lam donya nyoe. Dudoe tamong lam neuraka, han tamong lam syeuruga, kon kareuna dosa droe teuh, kareuna gob peubuet dosa. Teubiarkan hana tapeureumeun. Dan padahal tanyoe dalam ukuran wajéb peureumeun seubatas keumampuan. Meunan kira-kira. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, ayah dan keluarga yang dirahmati Allah. Tentang ibadah. Dalam beribadah itu antara ikhlas dengan riya nipis that. Jadi kiban niat, ya, supaya nilai ibadah nyang bèk jeuet riya, tapi beuna nilai ikhlas. Yang kedua, terkadang bagi ureueng-ureueng nyang hana memiliki ilmu, mengerjakan pekerjaan akhirat, tapi bernilai dunia. Seubalik jih, ureueng mengerjakan pekerjaan dunia, namun bernilai akhirat. Kiban cara? Nyan saboh teuk dalam konteks politik atau kepemimpinan. Ayat geupeugah, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Sedangkan ulil amri hana ati'u, mau penjelasan ayat kita. "Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Wa ulil amri minkum." Hana wa ati'u ulil amri. Pakon meunan? Mohon penjelasan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, persoalan ikhlas. Nyan seubeuna jih, pertama, teupeu ikhlas wajéb. Ileumèe nyang wajéb teupeu teuntang ikhlas nyoe lé peugah. Peue-peue teuntang keikhlasan kita wajéb punya ilmu. Ilmu peue level nyang peuna? Ileumèe kiban lé ikhlas nyan. Nyang keudua, ileumèe pakiban supaya mangat wujud ikhlas nyan, mangat teujadi ikhlas. Ileumèe terapi ilat geuh. Ileumèe seubab-seubab nyang membuat na ikhlas bak tanyoe, nyan wajéb meurunoe. Óh lheueh nyan wajéb meurunoe ileumèe nyang menjadi seubab untuk gadôh riya. Nyan wajéb peureulèe nyan. Hana ileumèe nyan meudosa. Masalah riya saboh dosa. Hana ileumèe saboh dosa teuk. Karena kewajiban tersendiri. Nyan ileumèe peureulèe nyan. Ileumèe teuntang ikhlas, cara terapi diri supaya memiliki hati yang ikhlas, nyan ilmu teuntang nyan nyang wajéb. Ha, untuk menyingkirkan riya, ilmu cara terapi diri supaya bèk riya, nyan wajéb. Ha, wajéb mita ileumèe. Nyang seulanjut jih wajéb amai lagèe ileumèe nyan. Cuma lam hal nyan, meunyoe taneuk beuet nyan, han glah ngon saboh jawaban. Pertanyaan nyan han selesai ngon jawaban, harus dengan kajian, karena panyang. Cuma nyang inti jih meunoe mantong nyang paleng mangat. Mantapkan orientasi iman lam udép nyoe. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Dunia untuk kebahagiaan abadi di akhirat. Menjadi tujuan inti keudéh. Ha, bèk orientasi udép duniawi. Dunia nyoe hana bèk na lam até. Nyang na lam até akhirat. Donya na, na, hana, hana. Ha, hai na ka keuh na, hana ka keuh hana. Ha, watèe na, alhamdulillah, watèe gadôh, alhamdulillah, hana masalah. Hana jeuet nak bèk hana lam até. Bak jaroe jih mantong. Nyoe na bak jaroe, bak jaroe mantong. Nyoe pakaian bak badan mantong. Bèk lam até. Kiban makna bèk lam até, tateukeudi gadôh, hana sapeue, biasa mantong. Nyan rumoh nyan, rumoh tanyoe. Nyan rumoh nyan ka sép bak rumoh ju mantong. Bèk na lam até, bèk peuduek lam até. Kiban makna peuduek lam até, tateukeudi tutong biasa mantong. Ya teudah hana lam até, na susah ka tutong rumoh, ka tutong, ka keuh. Man pakon man ka tutong. Hai ka susah na lé rumoh, hana peue-peue. Na ureueng nyang meukuphon tan, itu na kuphon. Ha, tutong, ureueng jéh meukuphon tan, hana susah, geumeugeukelik tan. Kan nyoe, hai ureueng tan rumoh meukuphon, na klik. Mai ureueng ka lheueh na tutong dudoe, ka leubeh brat hana klik jih. Hai kan beda ureueng jéh, beutôi lé ureueng jéh. Ilôn meukuphon tan hana kuklik, iron kana sikan teumé duek klik lom meuke. Iron beutôi meugeurasa tan hana klik ya. Hai meunan lah timoh peurasaan. Sehingga hana masalah. Pujian dunia, kesenangan dunia hana lam até. Han tatuka ngon akhirat, nyang penting pahala, penting akhirat. Nyan nyang paling inti lé phon. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Ha, cuman untuk jawaban jih, saran jih, selesaikan kewajiban ilmu tentang ikhlas, tentang cara mengobati ikhlas, dan cara mengobati riya. Ha, nyan beuet bab nyan. Pulang dia. Masalah? Ya? Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Pertama, meuhinan nyang hana geuboh lafaz sareh. Sebenarnya teuga ataf, makna jih ati'u tadi makna jih. Cuma hana geuboh sareh karena meunyoe untuk nabi dan rasul geupeuteugas wajéb. Meunyoe ulil amri na syarat, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Artinya meunoe, hana taat keu ulil amri bak maksiat Allah dan Rasul. Tapi meunyoe taat keu Allah dan Rasul mutlak. Hana istilah na maksiat bak Rasul. Ha, tapi meunyoe ulil amri na maksiat, meunyoe maksiat nyan hana taat. Dosa ada taat meunyoe ulil amri nyoe geujak pakat bak buet maksiat. Nyan dosa taat. Hana taat. Ha. Tetapi meunyoe kon buet maksiat, wajéb taat. Karena meunyoe hana taat ulil amri, gadôh fungsi kepemimpinan leubeh berhak berbahaya ketimbang dengan kepemimpinan salaf. Hana pemimpin siuroe leubeh berbahaya daripada dipimpin lé pemimpin zalim 40 thon. Ha. Nyan ban. Pulang. Kuatra na saboh teuk? Habéh. Alhamdulillah, dengan penjelasan ayah barusan, maka berakhirlah rangkaian acara pengajian akbar geutanyoe nibak malam nyoe. Mudah-mudahan peue mantong nyang ka lheueh disampaikan oleh ayah dari phon hingga akhé nyoe bisa menjadi ilmu yang bermanfaat bagi geutanyoe dan semakin geutanyoe semangat dan termotivasi, terdorong geutanyoe di dalam mita ileumèe, di dalam geutanyoe melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, sebelum geutanyoe tutup acara geutanyoe, marilah geutanyoe lakèe bak ayah untuk menutupi dengan doa. Ulôn tuan sebagai pembawa acara ataupun MC, kadangkala na tutoe nyang hana layak dikeluarkan, nyoe that-that ulôn tuan lakèe meu'ah. Ulôn tuan akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe mari sama-sama tameudoa. Pertama, supaya harapan doa makbul, berdoalah dengan hati. Artinya, kosongkan hati dari selain Allah. Tanyoe munajah ngon Allah, ngon até tanyoe bersama Allah. Karena tanyoe meumohon bak Allah. Jadi lôn nyang baca doa, droeneuh kheun neumohon beuneuteurimong doa nyang lôn ucapkan. Doa droeneuh mita beuneuteurimong beuna-beuna dari hati, beuneuteupeue lé Allah, nyan bisikan dari hati tanyoe, keinginan dari hati geutanyoe. Kon cuma polesan lidah nyang hana sampai di hati.